Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal munafiqun walau karihal musyrikun. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fil kitabil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'aya fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulil karim. Sinina atau matapakna pun Allah Subhanahu wa taala yang kehadir jamaah safari yang sama-sama mencari doa Allah taala. Ia nasiddi butti kasih sayang Allah taala papujinna lokuatanna nariko yerus siddiaka angkelipat depungan dalam rangka zikrullah mengingat Allah taala. Nasabab majelis mengingat Allah Ta'ala angke mencaji mafirah palulu dosa. Maka nasi diriwayat angka sewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka busi di majelis. Takut tiba-tiba nangi angka lopokalolo menyerobos mata majelis Nabi ta. Irona tapa Nabi ta macaya langsung berubah. Menandakan makada angka dia napujengi sifat nalapokal lulu. Tapi setelah selesai majalis senangi ro, iro nangi tapana nabi talisu macaya pemang. Kemudian miter lapokal lulu makde nasalero majalis. Micawa cak gamu-gamu nabi ta. Maka iro kejadian peristiwa iro angka sahabat perhatikan ni. Loi makutana kunabita maka dei surona Allah taala wite nang ingkor lopo kalolo macaya tapata langsung berubah macalla. Tapi setelah selesai majalis sero angka ki micawa cak gamu-gamu makde lopo kalolo maka dei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia watunang ker lopo kalolo angke bawa dosa pada lopo na budue. Tapi setelah nang itu dan ke majalis dengan bersungguh-sungguh, dengan tawadu, maka apa yang terjadi? Dosa ni rupa dari bulu ya dan pengimana kupung Allah Subhanahu. Jadi majalis mengingat Allah Taala lah majalis mafirah, palolo dosa. Nasabak magai, nasabak angka kimat dapungan nangi dalam rangka meringkalinga pentingnya itulah agama. Ia telah majalis ilmu. Jadi retalah ilmu pak disenga mengingat Allah Ta'ala. Mengingat Allah Ta'ala bagaimana kehidupan setelah kematian. Ia telah pak disenga. Selain daripada itu hanya sanina sepandritata. Ilmu kedoktoran, ilmu teknologi, ilmu pertanian. Itu hanya seni saja. Yang namanya ilmu mengingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagaimana setelah nanti kita nanti di akhirat. Ini namanya ilmu agama. Ia telah pak disengang. Jadi ilmu yang mengingat Allah Ta'ala adalah
angke mancaji nangi palulu dosa alumua mata mesuruga. Yana tunakada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqa yaltalmisuhu fi ilman sahlallahu lahu tariqa ilal jannah. Niga to ringangi akajina menuntut pak di sanga agama lai ringangi akajina mata surga pamasena pun Allah Subhanahu wa taala. Yana luar biasa na pak di sanga agama. Makanya di zaman Bani Israel angkasi di kalolo asarani pulon asarato nunu. Tapi milisu toba. Sehingga nangis di lopok kalolo mendatangi satu ulama di zaman Bani Israel. Maka dawahi ulama si dipandri tanah padangi. Ya dampangi moga ria kasih dosa-dosaku. Nasaba asarani pulon asarato nunu. Maka dia isi di ulama dosa lupong pigo dene ya dampangi dosamu. Sehingga macelo pokalului nunu isi di pandrita. Sehingga ganda isi ratu tau nunu. Tapi inangi tau inangi dina berputus asa. Datangi sisi dinangi pandrita ulama di samban Israel. Maka daya dampangi mungkin jaga siap dosa-dosaku si ratu tau nunu. Nakadesi di pandita yang bijak Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Selagi ro'atan na melo toba, maka Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosanya. Tapi persyaratannya kamu berhijrah. Selain itu kampungmu, loko nasa menuntut pak di sangagama kursi di kampung. Berhijrah. Sehingga dalam perjalanan lapo kaloloi nadapi pasukan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sehingga dua malaikat berebut. Si dimi patami neraka, si dimi patami surga. Malagi dua malaikat. Dia gamilu mengalas sehingga pergi mengadu kepada Allah Ta'ala. Pada Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Alim. Maha mengatakan kada magi tu malaikatku. Maka dawi pun kasih di lopok kalolo siratu tau nunu. Manca jilisa neraka. Maka dia si di malaikat dia pun tobat ni. Tobat ni nasa pemancili sa suruga ya tahu. Maka dia pun Allah Subhanahu wa taala pakui carana ukur ilalanna. Warasil ukur ilalanna pas kalian mabele na selero kampung yeru macawi nakatai sehingga aga terjadi mancaji di surga pamasena pun Allah Subhanahu wa taala. Iana luar biasa na nangi kong kakina berhijrah menuntut pak di sang agama angkana mancaji nangi palolo dosa alomua mata surga pamasena pun Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukti kasih sayang Allah taala dena kita sidi materi. Dena kita waramparan, dena kita jabatan, dena kada magarta macantik. Tetapi ukuran na kasih sayang Allah taala nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Apabila pun Allah Subhanahu wa taala meloi patirongi dece tasidiata yufaqihu fid din, yalangi akapahamang agama. Agi telah pahang agama senantiasa sibukka ko perintahna pun Allah Subhanahu wa taala carana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabayiro ilalang atutungan na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angka de celopo na tangkur ilalanna. Ampe makadai pun Allah Subhanahu wa taala wa mayyiti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Nini kato maturu lo pun Allah Subhanahu wa taala carana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fawzan azima mendapatkan kemenangan yang sangat besar. Lolongan ide celopo. Makanan kasih diriwayat sahabat Nabi telah Muhammad Sa'ad bin Abu Waqqas radhiyallahu anhu selama memimpin peperangan dengan kena terkalahkan ketika pekala materu sehingga angka sahabat makutana wahai Sa'ad bin Abu Waqqas agar amalamu sehingga nangi setiap kau memimpin dalam peperangan tidak pernah terkalahkan. Maka dari Sa'ad bin Abi Waqqas
digaga nasa amalak kecuali nasang ia kumelo ka jokka berperan jalan Allah Ta'ala ia kalau pakai rusurbaku angka gemak na nabita besa lawitte ia kalau pakai surbaku wasalakan ia rula gemak na nabita ko surbaku upake lo berperangan sehingga tidak pernah saya terkalahkan dalam peperangan. Bayangkan ulah silampana ba nabita. Luar biasa. Baka kung kakipatuhi rasulna nabita, maka tidak ada cala-cala setan menggoda kita. Nasaba magi, nasaba iro ilalang atutungan nabita, sehari dalam 24 jam mencaji ibadah manang. Sehingga makutana Yahudi ko Ali. Wahai Ali, sage etana kau makasihia lo pun Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa lama kamu ibadah kepada Allah Taala? Maka dari penguluta Ali, iru ya makasihia lo pun Allah Subhanahu Wa Taala sehari dalam 24 jam. Kedepi kecarana, nangka binimu, angka anakmu, angka jama-jamamu, dan sebagainya. Maka datungan angka bineku, angka anakku, angka jama-jamaku. Tapi Nabi kami mengajarkan ia cara bergaul dengan istri, anak, aku ilalak jama-jamata, madar dan sebagainya, mak galu. Nabi kami mengajarkan sehingga semuanya menjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga ku ilalang ia tutungetat sehari dalam 24 jam. Angki mencaji ibadah akasiwiang menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala akan cinta kepada kita. Napuji kipung Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kau napuji kipung Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga nangi iro dosa-dosa tak ya dampang kipung Allah Subhanahu Wa Taala. Ina tunakada pung Allah Subhanahu Wa Taala, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah Muhammad, ia kumatunga-tunga kumupuji pun Allah Subhanahu Wa Taala, fattabi'uni acinrolaika. Nasuruh ki macinrola ko nabita. Yuhibbukumullah, nisaya pun Allah Subhanahu Wa Taala liwa na pojita. Wa yaghfir lakum dzunubakum, nak dampangi sinna dosa-dosa. Allah. Jadi kung kakipatua salompe nabita, Allah Ta'ala akan cinta kepada kita. Nak dampangi topi dosa-dosa. Jadi kung kakipatua salompe nabita gau-gau na, mode to malo doang. Maka dawi pun tak dampangi kasi dosa-dosaku. Tapi kung kakipatua salompe nabita, otomatis dosa-dosa tak ya dampangi ko pung Allah Subhanahu Wa Taala. Allah. Ina luar biasa na nangi salompena atuotongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakaya salompena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebabkan kita dijauhkan dari api neraka, kemudian jaminan mata surga pamasena pung Allah Subhanahu Wa Taala. Maka nasi diriwayat angka sewatu nabita mak bakangi nabuka darada poliuluna nuli rosabana ibnu Subair, wai Subair buang ye darai iruna Subair lo masuni lo mundri na pengkel lisu letanik ko nabita. Maka dawahi ibnu Subair tenro membuat darat, maka daya Rasulullah diji lo buangi lo winungi agana sanabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa bercampur darahku dengan darahnya, maka diharamkan baginya api neraka. Allah Akbar. Darahnya lagi Nabi Muhammad SAW bercampur dengan darah kita, diharamkan kita ini api neraka. Ina tunakan Nabi Muhammad SAW, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nini gato patue salompeku kedo-kedoku berarti na pojika. Nini ga pojika si bawa ka ku surga pamasena pung Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ero sunnana kedo-kedo nabita
adalah tiket untuk matama surga pamasena pun Allah Subhanahu wa taala. Termasuk nang iye masumpah jangi perintah pun Allah Subhanahu wa taala. Mak beri jama aku masigi solompena kedo-kedo Nabi Muhammad SAW. Fauza nazima, lolongan kemenangan yang sangat besar. Tiga ni kemenangan yang besar. Nini gemala wejin ko bolana. Napa sukui na niyakan mak beri jama aku masigi. Maka setia akajena yalangi pahala. Ipa lulu dosa-dosana yak kasih derajat. Bahkan di akhirat nanti. Maka dia pun Allah Subhanahu wa taala na padangi malaikatna. Oi malaikatku te gimana ni bali bolaku? Maka dia malaikat, ya Allah, siapakah tetangga-tetanggamu? Tetanggaku nanti di akhirat, hambaku waktu di dunia memakmurkan daripada masjid-masjidku. Termasuk ninangi bapak ibu sekalian ini, angka kimatu mak beli bola pun Allah Subhanahu wa taala. Ya kau tu mak beli bola na pun Allah Subhanahu wa taala, otomatis manca bisa suruh kaki. Menyamang imatu kur abadan selama-lamanya. Makanya kasih dipandita ni senang kat na italah beri jama. Italah Muhammad bin Sam'a. Selama 40 tahun dia nang kena selita lah beri jama. Ang kami se waktu mati kasih dua pajajian na. Sehingga terlambat takbiratul ula. Maka agak terjadi na sesealena. Terima reni. Bayangkan terlambat mi takbiratul ula na sesealena. Ima kukote dina jina sumpah jadi na sesealena. Iya nangi terlambat mi takbiratul ula. Maka agak terjadi na sele sumpah jana 25 rakaat untuk lolongi rupah labire jama'i. Maka agak terjadi lepan nipisi di pandrite. Maka dawai Muhammad bin Sam'a mau sumpah aja ko 25 rakaat. Dia mau lolongi romina malaikai. Tiga ni romina malaikai. Bisa imam mengucapkan waladhalin. Amin maka samangi amin na imami. Pada kanana maka samangi amin na malaikai. Na niga to maka samangi amin na malaikai. Amin na imangi. Pada kanana maka samangi amin na malaikai. Niga to maka sama amin na malaikai. Maka dosa-dosana ya dan pengimana ko pung Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan. Maka dia mawala doli itu malah sidi. Pakasamangi supaya dosa-dosa ta ya dan peng ko pung Allah Subhanahu wa taala. Maka Muhammad bin Sam menangi nasabak napahang angkat na talabiri jama. Maka Nabi ta man shalla lillahi arba'ina yawman fi ja'mati yudriku takbiratul ula kutiba lahu bara'atan minan nar wa bara'atu minan nifaq. Ini gatuk jaga beri jamakna selama 40 hari 40 malam. Maka yang kedua kebebasan. Yang pertama bebas dari api neraka dan bebas daripada sifat munafik. Ia luar biasa ne. Ia kongkak senantiasa maturulah pun Allah Subhanahu wa taala. Selumpina Nabi Muhammad SAW kita akan mendapatkan kemenangan yang sangat besar. Makanya nak apa wala ada si peringarangi tongenna poli pun Allah Subhanahu wa taala salana poli pribadi saya mulut dampang Allah di pedimanang subhanallah bihamdik subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.